Ok, nyob zoo nawb. Hnub no peb noj tsiab peb caug tag peb tuaj tso nyuj sib nrauj. Ok. Txhob li ntawd, cov twg thaub qab nkaus lawm mas txhob li ntawd. Tag kis yawm zoj ntub no thaum ib tua xoj yawm. Nag hmo ntxub pauj, nag hmo ntxub caj tus koj nyob koj tus no hab li nkaus. Caj nws ob tug nyob ntxub ua ke koj tus haib hab. Tshoj lawv tus peb tshoj, lawv tus peb tshoj. Kuv muab sab hov ntau, kuv muab sab hov ntau phem pem li. Tus no mas yog ntxub daj ntuj hlo tuaj mas tus no sab tsis tu tus pem. Tuaj sab pem, tuaj sab pem lawv tus pem tshoj. Lawv tus pem tshoj. Caj koj los. Cab mus pem dab. Xab ntaus, xab ntaus, xab ntaus. Theej tus khaub cawv phem. Xav tus taab mas tus no ntug ua taab mas tus no rhuav saw rhuav saw theej tus ne.